sangat panjang, dengan lidah yang bisa mencapai hingga 45 cm. Jerapah reticulated, Giraffa reticulata, jerapah reticulated memiliki bintik-bintik yang lebih kecil dan berbentuk kotak daripada jerapah Afrika Utara. Mereka juga memiliki garis putih yang lebih halus memisahkan bintik-bintik dari warna dasar. Jerapah reticulated ditemukan di daerah timur laut Kenya dan sebagian Somalia, dan dianggap sebagai spesies yang terancam punah. Jerapah Masai, Giraffa tipelskirchi, jerapah Masai memiliki bintik-bintik yang lebih besar dan berbentuk khas, serta garis putih yang lebih tebal memisahkan bintik-bintik dari warna dasar. Jerapah Masai ditemukan di Tanzania dan Kenya bagian Tenggara, dan juga dianggap sebagai spesies yang terancam punah. Jerapah Cordovan, Giraffa camelopardalis anticorum, jerapah Cordovan memiliki bintik-bintik yang mirip dengan jerapah.